Nov yog peb cuv rau yuav pab kom koj raug xaiv thiab tau tuaj hauj lwm tim Kaus Lim no sai na, tsis poj niam los txiv neej yom. Cuv thib ib no yom, xam lab cov uas yuav xeem na, kuv neb nam rau nej, nej tsis txhob xav txog qhov tias mus xeem phau kom phaj ntxiv yom. Tab sis nej tsum tab paub mais tias mus xeem kom tau qhab nees zoo na, tsis hais thav xab los yog tias phaj qhab nees na yom. Vim li cas tam sim no mas nais caab lawv muaj tua lwj ntau na, neeg xeem coob yom, khub kheej ntau na. Ces uas yog tias nej tsis muaj cuv dej uas tau qhab nees zoo ces uas kuj yuav muaj kaj tsawg qhov uas yuav raug xaiv yom, ໂດຍສະເພາະພິເສດ yog cov poj niam na. Ces uas vim rau qhov tias cov hauj lwm ອຸດສາຫະກຳ no yuav siv ການສື່ສານ ພາສາເກົາຫຼີ yom, yog ntawd yuav tsum muaj ib cuv ພິເສດ tias yus tau qhab nees zoo na. Ces qhov no kuj yog ib cuv uas kuv ntseeg tias yuav pab rub kom peb tau tuaj ua hauj lwm tim Kaus Lim no sai yom. Los mus cuv thib ob yom, uas sij hawm thaum nej xeem thav xab phaj tas na, es nej mus koj me cov qhob mus no yuav muaj ib qho nyob rau tim ces lawv sau tias ໄລຍະເວລາຮຽນພາສາເກົາຫຼີ na yom. Ces kuv neb nam rau nej, nej tsis txhob mus koj ໄລຍະເວລາສັ້ນໆ na yom, los yog luv luv na. Nej tsum mus koj ຢ່າງຕ່ຳສຸດ yuav tsum yog 1 xyoos nyob rau hauv yom. Txawm tej tug nej kawm keej li ib thawm peb lub hli los mus rau ob thawm rau lub hli phaj ntxiv los xij, tab sis mas nej mus koj hauv yom, nej tsum koj ໄລຍະ qis kawg kiag 1 xyoos na. Cov poj niam mas kuv xav kom nej koj ntau zog li 1 xyoos los peb ha plaub hlis ntawd haj zoo na yom. Vim rau qhov tias qhov qhob mus no mas nws yog muaj qhov pab rau yus tias yog nej xeem tau qhab nees zoo thiab ho qhov no los uas ໄລຍະເວລາ kawm ntev thiab ces nws xoj khooj na yom. Los mus rau lawv saib lawm tias nej kuj yuav kawm lawv cov lus ntev thiab no ces kuj yuav muaj xuaj rub kom yus tau tuaj tim Kaus Lim no sai na. Los mus rau cuv thib peb yom, cuv thib peb no yog ການເລືອກສະຖານທີ່ los mus rau ເມືອງ thiab ແຂວງ na yom. Uas kuv yuav hais rau cov poj niam ua ntej yom, vim rau qhov tias hauj lwm uas ພາກຂະແໜງອຸດສາຫະກຳ na yom, uas cov nab viaj no ces poj niam no ces nws kuj yuav, tej tug kuj paub tej tug tsis tau paub ces nws mus xaiv ncaj cov nab viaj uas nws yog hauj lwm txiv neej xwb na yom. Yog koj mus xaiv ncaj cov nab viaj uas muaj hauj lwm txiv neej xwb no ces nais caab yuav tsis tuaj xaiv yus na, yog yus yog poj niam na. Ces ua ntej koj yuav mus ເລືອກ nab viaj koj tsum saib txoj nab viaj ntawd tias puas muaj hauj lwm poj niam ntxiv, puas muaj hauj lwm poj niam nyob rau hauv na yom. Lawv pub yus koj peb qho na yom. Koj mus saib zoo zoo cov hauj lwm hauv ntxiv muaj hauj lwm poj niam na yom, koj mam li koj peb qho nab viaj ntawd rau hauv na. Es thiaj muaj nais caab tuaj xaiv yus thiaj tau tuaj tim Kaus Lim no sai yom. Ces cov txiv neej yom, uas nej, ib nej mus saib cov hauj lwm kom nws uas muaj ntau nyob tim Kaus Lim no yom, xws li ງານເຊື່ອມຈອດ tej no yom, los mus rau plastic, los mus rau ອາໄຫຼ່ລົດຍົນ tej no yom. Vim rau qhov tias uas peb mus xaiv qhov kom muaj nais caab ntau ua ntej xwb na. Yog tias peb tau tuaj tim no, yog peb ho ua txoj hauj lwm ntawd tsis tau no los lawv kuj tsis ບັງຄັບ peb, peb mam ho nyaib nyas mus ua lwm qhov los tau. Tab sis tseem ceeb li no peb tsum xaiv txoj hauj lwm kom nws muaj nais caab ntau thiab muaj hauj lwm ntau nyob tim Kaus Lim no yom. Yog yus xaiv txoj hauj lwm ntawd no ces thiaj muaj ua kaj qhov yus raug xaiv tau tuaj sai tim no na.